So the actual, you know, cut will be the front line here. So this, when the machine's running, then this thing's spinning. And so when it's spinning, then it will start to cut the dirt. And we're gonna bring the dirt up to the top here. And then the dirt's gonna come out this side and the other side. So, okay, lub no yog lub machine, you know, trench los yog khawb tus ntswg na, uas nej yuav rau cov pipe rau hauv. Ces lub no nws yuav khawb tob txog li yog luag 2 mev tob tau na, yog 5 feet. Tus thaum khawb no ces lub cawv no khiav ces lub no kiv, ces lub no kiv ces cov khawb av yog cov no na, cov hniav no yog cov khawb av. Ces thaum nws khawb cov av no ces cov av no nws yuav nkag mus rau saum no, yuav los rau saum ob daim conveyor belt ntawd ces nws thiaj muab cov av thawb rau ob sab. Ces lub, ces nram qab no tus phais no yog tus uas nws thiaj li muab cov av nyob pem hauv tob tob hu tawm kom txhob muaj, ces nws mus thoob ces tus nws thiaj yog ib tug kwj to to uas tsis muaj av nyob rau hauv na. Ces lub caav no yog ib lub caav uas nws loj nws siv horsepower yuav tsum txog li ntawm phav horsepower na, mas nws thiaj li yuav ua tau hauj lwm os. Ces nws yog ib lub caav muaj zog thiab nws yuav tsum yog khiav cov uas loj uas nws yog log hlau li no, nws thiaj khiav tau hauj lwm. Ces lub no yog lub uas khawb tus ntswg. Qhov no mas nws yeej, nws yeej tob na, nws yeej tob heev os, nws ntsis nws yeej tob heev na, li 4 feet los yog tias yog luaj 1 mev kheej. Ces thaum nws qhov no lawm tod mas vim tias lub tractor ntawd nws khawb tsis laib lawm ces lawv mam li xuas lub backhoe, lub backhoe tuaj mus khawb rau es kom tus kav phaij no nws yuav tsum los mus teem nkaus rau tom lub tus kwj dej canal, los yog tus kwj dej uas nws tso cov dej los saum npoo av no uas los tim pas dej los na. Nyob rau ntawm peb lub zos ntawm no no tshwj xeeb nyob rau ntawm no ces cov dej no yog los rau los tim tus dej Kings River los mus los yog Pike Flood Dam los mus. Ces cov dej no thaum lub caij no nws yeej muaj cov dej no nphau nphwv los li. Ces tus kav phaij nws tab tom npaj los yog los mus nruab ntawd mas nws yuav los tod los na, nws yuav los rau ntawm ob phab xi mas no, nws yuav muab phab xi mas no tsoo dua, nws yuav los rau ntawm qhov nruab nrab ntawm tus phaum sab xis tus ntswg xi mas uas thaiv tus dej no na, mas lawv muaj daim txiag thaiv uas laug no na, ces nws yuav los tid los rau hauv no ces lawv mam kho ib lub qhov rau no ces lawv mam ib lub valve kaw no na. Tab sis nws hais tiag tiag ces nws yeej muaj lub existing valve uas nyob ntawm lub thoob tus kav xi mas ntawd lawm os. Tab sis mas could be tias tej zaum nws cia li siv lub qub ntawd xwb los kuj tau, los yog tias nws ho xav ua lub tshiab los nws yuav tau ua rau qhov no. Ces lub qub ntawd mas nws yeej muaj lub valve zoo zoo lawm ces tej zaum nws cia li connect los mus ces tauj cov line los rau qhov no. Ces thaum koj yuav tso rau koj daim tsheb no ces koj tsuas muab daim txiag no coj los laug no na, coj los laug qhov no thaiv ces cov dej los ces cov dej puv thwj no mus rau saum phab xi mas no na, ces cov dej thiaj li mam li tus rau hauv koj tus kav phaij no ces mus rau koj tom teb lawm. Rau hauv peem ntau no ces tsuas yog koj raise li ib tshim dej siab dua koj doom av lawm xwb ces koj yeej tsis muaj pab has li, rau qhov tias doom av no nws raug muab nws pheej tus tub li lawm, yog 0.2% slope no ces nws yuav luag tias tiaj los yog li lawm no na. Ces yog tias koj lub pas dej no nws qhov ntawm no yog koj muab raise los mus ces nws yuav siab tshaj li ntam nws daim teb no li ib foot kheej no, ib foot kheej no. Thaum ntawd ces koj muaj enough dej uas nws kho, peb hu tias gravity flow los no mas yog nws cia li nyob siab lawm ces nws yuav tsum ntws mus rau nram qhov tiaj xwb na, right? So qhov ntawd yog qhov uas nyob rau ntawm lub hom phiaj uas txoj kev uas koj npaj kev ua liaj ua teb es koj yuav tsum muaj paub los mus siv tej dej no thaum lub caij ntuj sov es muaj dej ntws saum npoo av no los ntau ces koj siv tej dej no ces nws txuag rau qhov koj tsis tau pump cov dej hauv nruab tiv hauv, nws txuag cov dej hauv nruab tiv hauv nws txog hauv, ob tug mus nws txuag koj tsis tau siv fais fab los mus pump koj cov, koj turn on koj lub pump ntawd na, ces mas thuam no tias koj kuj txuag tau tej nyiaj txiag los ntawd ces muaj ntau yam uas nws zoo nyob rau ntawm cov benefit muaj nyob rau ntawm plaws no mas kuv yuav tsis go through vim tias tsis yog lub hom phiaj los yog qhov purpose ntawm peb qhov kev ua saib kev ua laj ua teb zaum no na. Txog qhov no yog ib qho tseem ceeb uas kuv thiaj li xav coj nej tuaj mus xyuas kom peb paub hais tias nws tej kev ua laj ua teb no nws tseem ceeb npaum li cas. Ces cov pipeline no nej pom ob qhov pipeline, qhov sab laug puas tas uas kuv coj nej mus saib es peb tawm rov qab los na, ces yog tus main line uas nws yuav mus rau puag tim ub, mus txog rau puag tim ces mam toj ib tug lateral running north and, I'm sorry, running east and west ntawd ces tus ntawd mas nws mam li tawm cov qhov dej los mus na. Ho tus line nej pom nyob rau sab xis pem no puab ntawm cov tsev hais tunnel los yog cov tsev ntaub ntawm no, line ntawm no ces yog tus uas lawv yog ib tug kav, ib tug kav ntawd, ib tug kav ntawd yog ntev nees ntawm txij los, ces ib tug kav ntawd no ces nws yuav muaj ib lub pob dej uas tawm los mus rau saum npoo av no, ces nws thaum koj qhib dej ces dej thiaj li ntws rau tus kwj ntawd. Ces nws cov uas txiv ntswg nws yuav ua rau lub daim teb no no mas nws yuav khiav sab uas hnub tuaj rau hnub poob, thiab nws yuav khiav tav teb rau qaum teb. Tab sis thaum nws ua tiav tas kuv mam li coj peb tuaj mus xyuas ib zaug thiaj kom peb paub hais tias nws zoo li cas. Qhov tseem ceeb ces yuav qhia rau nej paub hais tias yog vim li cas nws thiaj muab ob tug line qhov no. Ob tug line no yog vim hais tias ib tug mas yog tus coj dej no ncaj qha mus rau puag tim ces mam tau thiaj muab dej mus nyab tau cov tim ub. Ho ib tug no mas yog tus uas nws yuav nyab cov toom no na, ces lawv thiaj ua rau txoj sab xis tim no. Ces qhov ntawd yog qhov uas nyob rau ntawm txoj kev ua npaj rau no. Ces cov dej no yog cov dej uas feem ntau no ces dej los pem roob los, los tim pas dej los na. Nyob rau thaum lub caij ntuj no ces muaj snow ntau nyob rau tim roob Sierra Mountain tim no, ces nws ncaj los mus thiab tej dej nag uas nws los rau tim toj roob hauv pes ntau ces nws ncaj ces nws xau los mus rau ua tej dej ntws los mus rau lub pas dej uas peb khaws peb hu Pine Flat no. Thaum lub caij uas muaj cov dej no ntau heev, nws yuav phwj lub pas ntawd ces lawv tsum tau tso cov dej ntawd tawm kom nws nyob rau qhov capacity uas nws tsis muaj qhov teeb meem uas nws yuav los mus ua rau tej lub pas dej ntawd tawg tau no. Ces yog lawv thiaj tso cov dej no los. Cov dej no mas nws yuav los txog li ntawm ob hlis, tej lub kuj peb hlis uas nws khwb kab ntawm tias tej lab xyoo dej ntau los tsawg, tej xyoo nws kuj muaj txog peb plaub hlis tej yam no thiab. Ces minimum nws yog li ib hlis tawm rau ob hlis ntawd mas dej yeej los xwb na. Ces qhov no yog qhov tias koj siv, koj take advantage los yog koj siv tej dej no los mus pab rau koj cov kev dej. Ces qhov ntawd yog qhov yuav ua rau koj tej dej ntawd kom nws muaj peem siv tau xim yeem los mus rau hauv koj tej liaj tej teb thiab tsis tas ntawd los mus pab koj cov qoob siv lawm los nws siv cov qoob tsis siv los nws rov qab xau mus txhab rau lub pas dej uas nyob rau hauv nruab tiv hauv. Thaum lub caij koj tsis muaj cov dej saum npoo av no lawm koj nqus cov dej nruab tiv los nws yeej tsis tag li. Ces qhov no yog lub hom phiaj nyob rau ntawm txoj kev ua liaj ua teb uas nws has xas mas na. Zoo li no, ces kuv ntsib peb li no, peb mam li ho tiv tam rau peb cov program rau yav tom ntej thiab.